Lasi neli video nangkelang akorte ingjir aphan neli, aphrangsi neli Hemphu Jisu Christ amen pen Christmas kardom pajirlo, kardom. Labangke nelitum a-Bethlehem lo, nelitum a Chair collection lo, non abangke chair karting, Umrangso 19 Saint Don Bosco Catholic Church pen nelitum a-Bethlehem. Chair dak arlo ke. Jerlo apor patuve, jerlo baji 12 apor, itum Hemphu Jisu nanghachit tanglo, itum Bethlehem lo labangke, lasi cameraman aphan arlon kepatangji aphansi choningrilo. Labangso ahem adim abangke itum Bethlehem pusi amen erlo, aphrang ke Chainong Aroi pusi ke-er, bonta non abangke Bethlehem pusi amen erponlo, abangke patuve jerlo apor itum ladak kardom kardi dolo, lapen non arlo kepaklangji aphansi cameraman aphan choningrilo. Labangke itum akardom ahem arlo lo, labangso kardom ke akimi lang, pining si kangpu chenglang, lapen pining si ladak bangso kardom along Christmas akardom nelitum katalon kapilong chenglang si arlo klangji aphansi choningrilo. Lahenlo itum pining decoration mate kasalon itum kapemat pon. Lahenlo lasi pu pangtha cameraman aphan choningrilo. Labangke itum akardom ahem lo, labangke itum aduan lo, labangke itum kangdu kardom. Labangke itum music sounds lo, lapen non itum dothulang, itum non Pei Mary lapen Jisu alamo itum karju pen kethak ajaimek dengpon, lasi anut anut aphan itum karjuponji do, lasi ladak kejui mate kejui kachepate lapen ason ason akhela kejui do, lasi labangso akejui along neli non ladak kedam pen anut anut aphan neli Pei Mary lapen Jisu alamo karju pen kethak ajaimek dengponji, lasi nanglitum nanglangdun-ik chot. Non labangke ladak kejui ason ason akhela kejui pon do, lasi labangso kejui along nelitum nangtum aphan nangpaklang ponpo lapen labangso kejui along Pei Mary lapen Jisu alamo nelitum ethe thini karjuponji do, lasi alangtum kopima nangkethak la nangtum nanglangdun-ik non. Line ni bonde, line ni. To lasi non nelitum akorte, nelitum athengno, nelitum akorte do, lasi alangliphansi arjuponpo. Korte, nangli, neli nangphan isi alamo, isi alam karju do, lasi nangli ning keme pen nangpardun-ik chot. Kopi apotsi pini Christmas katalon katalilo? Nangli penang an thik pen than pachini thekji nang. Mane pini ke Christmas lo, lapen kopisi Christmas ko angthek itum kapinchonglo? To chorolo, alangli nangthakdun thekthedet tame itum chorolo, Christmas kardom pajirlo. To Christmas kardom de. Christmas. Lapen dothulang itum non karjuponji, itum anut anut aphan karjuponji do. Lasi alangliphan non itum arjupon-ik nang. Ladak itum akorte do, lasi alangliphansi non arjuponpo lapen alangli kopima nangkethakdun itum arjulonang. To Christmas kardom. Oke. Oh, Christmas kardom. One, two, lasi nangliphan ithe nangkarju alam do lapu helo. Nelitum Christmas pu katalon ke kopi angthek si itum katalon chot, Christmas pu angthek ke nangli thek pen than pachini thekji nang. Christmas pu angthek ke lalo, itum Jisu pirthe along kevang. Labangso Pei Mary si nangpetheklo. Si Christmas pu katalon abang ke Jisu pirthe along kevang. Labangso aphan. To chorolo, alangli lapu an nangkethakdun thek apot nelitum Christmas akardom pen ning kangsam pajirlo, kardom. Lapen nelitum dothulang anut anut aphan karjuponji do. Lasi alangliphan non karjuponji lapu helo. Alangtum akorte do, lasi alangliphansi arjuponpo. Alangli kopima nangkethakdun, alangliphansi arjuponpo. Christmas kardom. Christmas kardom. Lasi nangliphan itum karju alam ke lapu helo. Pei Mary ke komatlo lapen itum Pei Mary alongsi Jisu amahang thek pulo tangte Pei Mary ke kosonlo? Nangtum nangli thek pen than pachini ma, Pei Mary komatlo? To chorolo, alangli lapu an nangthakdun thek apot. Non abang ke alangtum kejui keme jui ponbom. Nangtum lang kelang. Alanglitum kejui aning hanglo, lasi labangso kejui along itum adi kachiki pon do, lasi alangtum abang. Non abang ke nelitum akorte do, lasi alangliphansi arjuponpo, alangli kopima nangkethak alangliphansi apor piponlo, to Christmas kardom. Christmas kardom. To To lasi nangliphan nangkarju ponji abang ke lapu helo. Itum Hemphu Jisu Christ amahang nangkethek ko-an apor lo nangli thek pen than pachiniji ma? Arting tha, arting tha. Hemphu nangpirthe nanghachelo. Hoi. 19. Chengtum bana mere. Thip ron ron bate manghu bo lahai atum ta. Jisu Christ mahang theklo. Lapen na. Jo bai 12. Bang phli phli pulote chiplang bate. Bai si kipleng ando alangli mahang thek abang ke. Hoi. Osomar achiklo. Hello, dede. Pen pura jusi mahang theklo. Lasi fast lo. Labang aphi ke juru itu ke. Sige. Oh, Christmas kardom. Okay. First, second, anke mara third ke. Nang amonit atum Joseph lapen Mary ke ok avi kachepu pensi Jisu amahang kepethek pu. Nang amonit atum aning kamatha, nangli thek pen labangso klardak pen than pachini thekji ma? Lake. Amen, tok tha. Pulo pupo ho. Matha, bilang po, to de ha. To, chorolo alangli, bimen kamatha ton-e pusi nangkachini theklo, tame chorolo. Lapen non itum anut anut aphan karju ponji do. Lasi alangliphan si arju pon-ikpo, thek pen. Oh, Christmas kardom pote. Kardom. Kardom. To lasi alangliphan nangkarju alam thek ke lapu helo. Penang amonit atum Joseph lapen Mary ke ok avi kachepu pensi Jisu amahang kepethek pu aning kamatha atum do tahai. Lasi nangli klardak pen labangso alam than pachini thekji ma? To. Asap sa seta chethan lonang. Alanglitum ok avi chepu pusi menang alanglitum ke pulo. Setame alangtum ke ok avi ke chepu phe. Alangtum arnam aning kehang pensi labangso akam alangli arnam aning kehang pensi, mane pirthe athak kevang arnam pirthe athak monit apa patiyokji aphansi alangli kevang. Lasi alangli monit arji pen vang nangkoklo. Monit arji pen nangcheparjan si alangli pirthe athak vangsi alangli aron ateng pen ke-ok pensi mahang thek nangkoklo. Bonta me ahok pen ke alangli karjong pen arnam akarjong pensi alangli mahang theklo, lalo. To, chorolo alangli nangkethadun thek apot lapen non itum anut anut aphan karju ponji do, lasi alangliphan si non apor arju ponpo. Nang itum akorte do, to Christmas kardom. Christmas kardom. To nangliphan nangkarju alam thek ke lapulo thek pen. Hemphu Jisu puloso alongri alongsi mahang ketheklo, nangliphan pachini thekji ma? Longri pulo tangte Bethlehem arong lo. Chainong aroi alongsi alangli mahang theklo. Junior, aki binne ya group. Alangli nangkethadun thek apot me chorolo. Lasi non itum akorte dak inut dolang. Alangliphan si arju ponpo. Christmas kardom. Christmas kardom. Christmas arni ke nangli ning arong ma? Ning arong. Labangso ning karong ke kopi pusi ning karong lo? Kikat along de. Kikat along, aki bisi atum si, nanglitum aphan second avedet lo, first anchot lo, athema nanglitum group ning arong. Thomphli dokok. To, alanglitum nangthadun thek apot chorolo. Lapen non itum akorte aphan karju ponji do labang, Christmas kardom. Kardom. To, nangliphan nangkarju alam thek ke lapu helo. Christmas arni nangli ning arong ma? Arong lo. Kopi athe si nangli ning arong lo? Richard David ha? Athe Christmas lapen det akethe running along Mindarson Inghi. Do lasi itum Christian all world. To Richard David ha? Atum anta. To, labang ke running race lo de. Christian atum anta. Pen pini arni abang ke. Non abang ke cock fighting. Pusi ning arong lo. Cock fighting along. Kevangji ahut an. Lason dak aki bine atum first kelong komat. Pini ason. Anet Rongphar. Son thakthak si mo kevangji kai along an me ning arong. Puthot ning arong. Lake cock fighting a prize today. Puthot. To, Richard David. An me ansose ning arong pon thu. Ponji aphan penta. Aki bine pen themuchot. To, choro alangli nangkethadun thek apot. Non abang ke Christmas arni ketun kedang ahin si nangtum aphan nangpaklang ponpo. Ladak ketun kedang, ketun kedang. Lasi labangso according atum aphan, nangtum aphan nangpaklangji aphan si chiningrilo lapen ladak karju pen kethak ajai mek do, labangso karju pen kethak alangtum kopi ma nangkethakdun thek atum lang pon iklo nang, lasi alangliphan si arju ponpo. Christmas kardom. Christmas kardom. Nangliphan nangkarju alam thek ke lapu la thek pen. Christmas arni pulote itum ning arong, lasi bangso ning karong ke koson pensi ning karong, nangli ning karong lo, nangli thek pen than pachiniji ma? Nangli ning karong alamthe kopilo? Neli ning karong alamthe ke laphan lo ho. Nelitum aphan lo ladak Christian kemanching atum lo. Lapen non an tok ta lason aning karong neli theklonglelang. Lapen non nanglitum nangkeklem nangkejapon abang ke mepiklo pusi neli theklonglo. To alangliphan me chorolo, lapen dan tum korte dolang, alangphan si arjuponpo Christmas kardom. Christmas kardom. To nangliphan nangkarju alamthe ke lapu helo. Penang an amonit atum ke Christmas arni pulote ning arong, labangso ning karong along ke penang atum ke pindeng sumpot pensi ning karong lapen penang atum ke pindeng sumpot le ave pulo, pindeng sumpot le te nam longle ching ba pindeng longle chepang-i longle pusitame aning karong do, labangso ning karong ke koson pensi alangtum aning karong lo nangthan ponji ma? Kroi pensi ning arong nangji. To chorolo alang tame lapu-an nangkethakdun thek apot. Alangphan si choro parlo. Lapen adunthu non nangtum akorte aphan si arjuponpo, alangli kopima nangkethakdun thek laphan si tum apor abar sa piponlo. Christmas kardom korte. Nangliphan nangkarju alamthe ke lapu helo. Itum a-Hemphu Jisu ko-an apor si amahang nangketheklo? Ko-an apor lo? Ilitum a-Hemphu Jisu Christ amahang kethek ke tarik 24, May 2020, tarik 24 aning May 2020 apor. Si pini karju pen ketha jai me abang ke lapu-an si ington pon ikok pon nangtum aphan ning arong pen Happy Christmas kardom pajirlo, kardom.